Adonbut e, na commander in chief nu mama jong. Na command, na CNC nu mama jong donbut chu la stage chunga. Itobang a mi, so neo su keiman ka va ahi ti. Nikhat ni le muan jo jong ka va ahi ti ti so. Ahilou le. Ahi jeh chu hung photchen uvin. Na hung photchen ngam lou uva le sum mu na mei mei a na dem moi bu vet ka ti chu. Photchen, photchen. Tua hi Nek Robert hi dopdoh ding, tuitha khu lelhah ding. Athia jongle, ijakai bol thei Pathen chun akisuh hing ding, eiho dai khat cham lou ding. Hiche nikho chu hung lhung ding ahi. Tua hi Pathen in angailut jeh uva hi, thilha thu, jou thu le Pathen thu, thutah chu hekhen uvin tia hi, thutah le joupa hi ahetkhen thei diuva na kitohsa hichea chu Pathen dih le dihlou chu hetthem ding tina ahi. Ahinla amaho hi, ipi ham, ikhat mun tol kho mong mong ding ahi, Pathen hi achou chu. Ahin kichoudoh teitei ding u ahi. Ahin kichoudoh teitei. Ngailutna natong Pathen le mihemte lungthima se le pha hettheina lungthima natongpa chun, thutah le thujoupa chu Pathen hi alhekhen diu adei. Ahinla amaho hin milim hou ho Pathen kidaltu lele banga hi ahat jojo chu i Pathen hi ti dinga hi um u hi chu. Ajeh chu alungthim u hi heathens lungthim put nalai chu. Thilha hou ahi nalai jeh chu Christian ahi nailou jeh uva chu. Hiche tabang lungthim chu aput uva ahile adei tabang uva chu Pathen na ahin toh ding. Hiche nikho le chun, hiche Nek Robert hi kahepoi. Jondoh a tuitha ham hoilai ham kha alemang ding, athi jongle thi ding. Ajeh chu hiche thilha Pathen chun asuhhing naisai lou hel ding. Hiche nikho chu hung lhung tei ding, chule leitol a tou ho loi sese, ajumnau van hol chang geiya Pathen in ahin den nikho hung lhung ding. Hiche nikho hi angahdoh got u ahi mo hi. Tua hi athilha pu, athusei, alasah ho le Bible a toh akitoh lou dan hoa kona hi Pathen in, Pathen dih ahilou dan, thilha natoh ahi dan, hedoh uvin, hechen uvin ti chu Pathen akounau hi chu. Paul ahung e ti ho bang, van mite pao chu Kukite pao ahi ti ho bang. Paul in kei kahung talou ding, vantil ho jong, hitia hi thupha chom dang hung sei koima um talou ding. Chule ni nununga mi tamtah thilha thuhil a hung lut ding ati ho. Chuteng tahle, Antichrist hung kiphong ding, Pathen chu hitia hi avel a hung kiphong talou ding, Holy Scripture hi lhagao o ahi, Bible hi Pathen lhagao o ahi ti hetsoh kei ding, hiche kalval a chu Bible a kijih lou lou khat, Pathen pi mi hung sei ho pou, hiti ti khat ti tia hung sei a hung kilep, kei na Pathen u kei tia hung kilep ho, hiche ho tabang hi thilha natoh ahi ti ahet theina diuva hi Pathen in ngailutna a thutah le thujoupa chu ahet themna diuva akou jing hi chu. Ahivang amaho hin loichal kidal a ahat jojo chu eia ahi ti tabang dinga hi Pathen hi apatep got u ahi. Hiche nikho teng lai chun Nek Robert hi hoilai ham, bul ham, tuitha ham, hoilai ham khat a lelhah mang jel ding, athi jongle thi ding dinga hi Pathen in ahin gon ding. Chule Chingkhulam kiti nu hi ahinkho lhum keiya hoilai ham khat a nehguh chahguh abolna hoa ahung kimat a, ipi ham, sohcha theilou hel da, asohtanna ding mun hung ma jongle builou hel khop dinga hi Pathen in na ahin toh ding ahi. Hiche nikho chu akingahdoh got u ahi mo loi. Alungthim u hi ajah uva, se le pha hetna hi ajah uva, Pathen dihtah, thutah pa chu akimu diu Pathen adei. Ahinla hiche chu abol got mong mong lou u ahi, chu loi hi. Nan kingahdoh diu ahi, anom uvin, ani peng peng hih uvin. Nang chu kati pon na, hijongle. Tua hi, Pastor ho nan sol uva, nahung photchen uva, ikichehdoh lou uva le, apeng peng ho khun sum holna anei hinte kati ta chu. Ale, madam, Pastor ho, keima man Pastor tamtah kan sponsor ding ahi, ahung dinga. Ahinla, amun chu Chinkholot te in hilou ding. Athuphong ding pa jong, athibup pa jong medical check, a BP hoi BP ho check bol masat ding na. Hichu bol ding. Amun hi peace ground hi sau te. Thingnoi kikum lou ding, Pu PS le Pu German jong ana kitou thim be be diu, hiche ni teng le hin GMFDI langa jong atou lou diu, Pastor langa jong atou lou diu. Amani chu kikang se diu. GMFDI group khat, thuphong group, adang khat, Pathen mi group. Hitia ibol diu. Hiche ibol diu vale isei diu. Keima man sum kan podoh ding chu. Ijat lut ding ham. Kanei kham kham na, kanei kati poi. Pastor ase ding se, Delhi a pat a hung ding jongle ticket kakap pia. Pastor tamtah jong ngailou, koimacha jong ngailou, hiche thilha pu. Thilha hi nasa sa imacha bolkoh lou, leitol khalbut lou hi nasa sa, kihambol jong ngailou. Hiche hi, gollhang khat le ni kithua gajon doh a, tuitha galelut ding ahi. Chuchu hi alou um sun chu, hiche nikho chu hung lhung ding ahi. Kasei banga chu Pathen in tua hi ajum louna diuva, kichen tah thudih le thutah a thu ahet theina Pathen in ahil in. Angaisah lou uva ahile hiche nikho chu hung lhung ding ahi. Sermon jong hi ahin sei ngal le, avel a kahin sei kit ding ahi ken jong. Kana seisa hitan, hiche thilha pu chu Pathen ahi nati uva ahile, peace ground a hin pui uvin. I kidin tei diu ahi kati. Kachangseh hijongle khoh naisai poi. Ahinla Neg Robert jondoh ni chu kachanga kajo lou ding ahin, kaloi kapai khat le ni kahin ngaichat ding. Kajondoh ding u, tuitha kalelut ding u. Athi jongle na Pathen in akisuhhing ding, ama thu. Keiho dai khat cha jao lou hel ding ahi. Na condition ibol ding u. Hiche Pathen chu icho diu ahi kati. Nampi ngailu Pathen hi chu la. Nampi ngailu Pathen a, ei ngailu momo ve nati uva ahile, i nam pumpi un atahsan thei la, talou a, atahsan hi chan khat um uva. Chule hiche Pathen chun, na tahsan tokah uva keima kahung jing ati toh kilhon a chu, Pathen tahtah ahi a, akiphotchet thei na chu tunia hi Sonneo in acho ahi. Hiche ni dinga chu criteria kakoi ahin, sermon jong asei banga chu, leitol thilhapi kichepna, Kaosi business bolnu chu mi jousen amu leng, mi jouse mit a thol talou ahin, hiche lai muna hingjing Pathen thengtah khat ahung ding chu keihon, itihna Pathen kati lou diu ahi. Chea chu, Sonneo in criteria bol pen chu, nampi ngailu Pathen a accept ding, hiche Pathen jong chun, Neg Robert chu kei koma um ding, lhakhat sung tabang. Seventh Day Adventist te neipe uvin kiti jongle Seventh Day Adventist te nom kit lou mai thei uvin. Hia chu kei neipe uvin lang, ken ka in a kahin vah ding, koimacha imacha nan sei lou diu ahi. Ken bu le me tuitah kahin vah ding, ahung kiphun nikho ding keiman kahin gon ding. Peace ground a chu, Neg Robert henga hi, hingjing van Pathen chu kiphong tahtah hinam. Hiche abuh thipa chu ahung kibol theisah kit a, ajou jouse nia keima na Pathen u kahung hi ati ngeingei le, kajondoh ding tuitha kalelut diu ahi. Chea chu athi jongle ama thu, hiche Pathen chu asuhdam nom le kisuhdam tante. O, hichan geiya chu kacho u ahi. Nang koi nahi a hitia chu Pathen nacho ham nati mai thei u. Kei koi kahi lou jeh a chu hiche Pathen chu kacho u ahi. Pathen nam pumpi ngailu Pathen chu Pathen tahbeh ahi nati uva ahile Sonneo achona pen chu accept ding tao tao. Tunia hi Elijah in Baal themgao, thilha themgao ho achona bang le thilha Pathen achona bang a chu kachangseh a kacho u ahi. Pastor tamtah ngailou, sum le pai tamtah suhlut ngailou. Na, kachangseh a kacho u ahi. Hin bol uvin, ivet diu ahi. Hiche Neg Robert chu tuitha ile mang diu ahi. I nam pumpiu juh mang nu, chuteng tahle Chingkhulam kiti life imprisonment a um ding. Chinkho teng le chun. Tua hi kati poi, Chinkho teng le chun ibol diu ahi. Hia chu kasopite ho. Hiche kamo seisei pon. Na, hiche kamo seisei pon, chona chungnung pen a kacho u ahi. Hiche avel a, nahin accept ngam diu poupou ahile, ready kahi. Chuchu Pathen mina tunia kaphon, keima hatna imacha um pon, kadinpi hingjing Pathen thu mina, hiche thilha chu imacha bol theilou kamun. Chule, Chingkhulam kiti nu, ECA le KBC ho le nan kivettup ding, Neg Robert chu kei koma um ding. Hitia chu, hiche thilha pu chu, tunia Sonneo acho u ahi. Ipi bol thei ham, ivet diu ahi. Gamla tah tah ho hung hi jongle, anai a jong pastor dimset hi la. Hia chu kei hung kom e kati e. Gamla tah tah chu ngailou pi sun. Atia Pu Reverend Solal Touthang chu, aneh ding chan gei, a hotel lhunna ding chan gei, ka sponsor ding. Nangho koma hung ding. Na sponsor thei na pha chu la sir. I khat chu o chi hi na. Na sei chu pha chu. Ahivanga chu, hilai a hung kiphong. Keima songpi lentah bou alai a ding kahi ati a. Ama thu, aman, atun chu atun, alhen chu alhen hin hin. Ama thu koiman anil thei lou hi jeh a chu. Pathen in phasah le vang chu na sei chu khoh lou pi chu me. Hiche langa jong peace ground bol thei chu, thingnoi mi jong, thingnoi mi jong um da thei chu. Thingnoi mi jong um da thei chu. Pathen in pha asah louva, amun theng dinga alhenna chu, na hung diu ahi tile, ipi na kichat diu ong, na hung. Ipi ti ka hung diu ham, thilha ahi kiti chu. Mun theng jong ngai poi, thilha koi le kau, doi le kau si business kibolna mun chu iti mun theng kati diu ham. Hia chu mun theng ahi momo ning kahet thitna diu a chu, atahsan lou kachona chu hiche Pathen mi ngailu Pathen chun accept ngai. Na? Gideon in Pathen koma sign and symbol athum banga chu tunia keihon jong kathum e. Hiche thilha pu chu, thilha pu ahi kati uva Pathen ahi momo ngai le Sonneo in achona pen chun accept in. Kabol tah bah ding ahi. O, na thilha pu chu, hiche Neg Robert chu, abuh thipa chu, kajon doh diu ahi. Hijeh chun hingjing Pathen, amangcha mong mong, anaobu sunga kona ahin manchah tai nati chu na, nu hoi nu. mi nge aphai. Amanchah thei le, kajon ding u, kapuh phei ding u, tuitha kale u, koiman imacha nasei lou ding u, kabol jouse chu namo vetvet ding u. Jun kathah dan le khoh lou, eh kathah dan le khoh lou, kachil kasit dan le khoh lou, kagale mo le khoh lou, mi jouse namo vetvet ding u. Ipi ground, ipi background jouse hung tou thim thim ding. Hiche Pathen nati pau chu, hilai chu mun theng mong mong tia, nampi ahung lhenna mong mong hile, kichepna kabol thei ding, kabol ding u. Na Pathen ipi natoh thei em, vetang. Nangho kikum hih tang, nangho lunghang hih tang. Pathen chou ho toh, hiche Pathen hung kibol to ding chu ngah tang. Elijah in, themgao lhem ho, Baal thilha pathen ho achouna banga tunia kachouna ahi uve. Hiche chu hin accept uvin lang, a criteria kasei ho chu melchih tang. Next Robert kei koma um ding, kiphong thei hinam ivet diu ahi. Kaosi business chu hiche evangelist nua chu hilou le, keiho ahi iti kati diu. Evangelist nua hi chu la, a in chen, a lou chen sem chu nampi a dia sah la ahipon. Namu lou ong. Hichu iti ama a dan a nagel chu. A leitol khat a mi insung khat a hung kiphong chu iti ama a hilou le, koi a hi ding. Nampi a hile, nampi kitepna mun a chu hung ding chu. Hiche thilha pathen chu. Oh, Suneo achouna chu accept nom ahile, nampin, nampi kouna le nampin atepna mun a chu hung ding chu. Ipi ham sohsah umlou a, Pathen hina khat ahipoi, Pathen thu kimangcha thilha kiti jou nunga aman akouna mun a chu mipin ahung u le hijing a kiti chu hithei lou ding. Nu Hoinu, hithei lou ding. Tunia nang kanel naipoi, hiche Pathen chu kanel ahi. Pathen tahtah hile, ama koma chu tao lang hin bolsah u. Nangho lunghang hung pang hih uvo.